Vous le savez, je dis souvent que la vie est remplie chaque jour de richesses, de nouvelles découvertes, de surprises, notamment en lien avec la nature, puisque je suis sensible, c'est mon fil conducteur depuis toujours d'être connectée envers la nature. Ça me procure vraiment de la joie, des émotions. Toujours est-il qu'il faut savoir ouvrir le regard et regarder et redécouvrir parfois des endroits qu'on a l'impression de connaître. Ça a été mon cas récemment, donc il y a environ un mois. J'ai redécouvert un endroit euh, auquel j'avais déjà visité en fait au moins une dizaine de fois. Et ce jour-là, j'ai vraiment redécouvert cet endroit. Je vous explique pourquoi. Alors, j'étais pas seule. J'étais accompagnée d'une conseillère, Christine, avec ses clientes qui avait organisé cette visite un peu particulière, euh, Body Nature. Donc, j'avais aussi une de mes clientes qui était là. Donc, on s'est donné rendez-vous là-bas, directement là-bas. C'était vraiment quelque chose de particulier puisque c'était une visite autour des sens. Donc la visite a commencé donc avec Muriel qui est le guide Odyssée Nature, qui parle toujours avec passion, qui embarque toujours tout le monde, notamment avec donc une présentation de l'histoire de Body Nature où tout a commencé. Donc avec Monsieur et Madame Guilbeault, fondateurs de l'entreprise, donc une entreprise française, vous l'avez deviné, installée à Noé-les-Aubiers depuis 72. Donc à l'époque, c'était un pari complètement fou de se lancer en vente à domicile, de fabriquer soi-même des produits sains, sécurisants pour l'homme, l'environnement, voilà, tout ce qui va avec, au cœur d'un domaine riche de biodiversité. Et bien oui, ils se sont lancés en 72. Donc en fait, quand Muriel le raconte, c'est vraiment embarquant. Voilà. Ensuite, elle nous a fourni un petit objet, tout petit. Et c'était une petite loupe. Bon, qu'est-ce qu'on va faire avec ce petit objet? La petite loupe, donc c'était une loupe botaniste, ce qui nous a permis d'observer tous les détails de la nature, notamment au jardin des plantes, au jardin des conseillères. Donc cet endroit est symbolique puisqu'il y a des plantes qui sont symboliques en fait de toutes les régions des conseillères de toute la France. Donc nous avons pu vraiment redécouvrir en fait euh, des plantes simples, hein. Ça peut être la lavande, ça peut être la bourrache, hein. Ça peut être plein de choses. Et là, en fait, on était vraiment en train de regarder tous les détails. Je peux vous assurer que c'était magique. Il nous a fallu, en fait, ils nous ont délogés, mais on ne voulait pas partir de cet endroit, tellement on a été happés. En plus, il y avait le soleil, c'était vraiment, c'était encore plus chouette. Il y a aussi, on a eu le petit coucou des abeilles. Donc, vous le savez, il y a des abeilles, des ruches sur place. Donc, voilà, qui, évidemment, hein, elles sont contentes d'être là, puisqu'il y a beaucoup d'espèces végétales au sein du domaine. Alors, nous avons continué notre parcours. Et donc, il y avait plein de petits jeux sympas qui nous font appel à nos sens, l'odorat notamment, avec partage d'expériences différentes, puisque chacun a des références différentes en fonction de son passé, de sa trajectoire, de son enfance. Donc, c'était très riche de partager tout ça autour de l'odorat et de redécouvrir des actifs, des produits, de toucher aussi, de redécouvrir, d'écrire toutes ces sensations qui nous permettent de nous reconnecter à la nature. Et effectivement, le produit prend une autre dimension de par ses actifs et ce qu'il nous apporte. Donc voilà, c'était embarquant encore une fois. Je vous détaille pas toute la visite. Il y avait aussi un moment particulier en connexion avec les arbres, avec un miroir qui nous a permis de voir l'arbre d'une manière différente et de se connecter à lui et toute sa richesse de biodiversité. Vous le savez aussi, Body Nature est un refuge LPO, notamment les oiseaux et tout ce que l'arbre abrite. C'est merveilleux. Bref, en fait, la fin de cette visite, ça m'a donné envie vraiment
de vous repartager et de vous refaire vivre ces émotions autour des 5 sens, au cœur des instants body nature, des IBN que vous vivez avec vos conseillères, notamment là très prochainement. Nous travaillons, alors moi c'est ce qui me passionne, hein, mon métier de responsable de secteur et de conseillère, ce qui me passionne, ce qui me permet de vraiment d'être motivée encore plus dans ce métier, c'est de vous transmettre, de partager ce lien fort avec la nature. Et notamment, donc, au niveau des instants body nature, vous allez pouvoir vivre ces thèmes autour des sens. Donc, je vous dis à très bientôt, à très vite.